Yampok Ali Aye Lígang dok légangé ngoluk Ratanpur, Ujoni Ratanpur Miri okai je jaga sé kapé purno gotit ngolukké prostuti solildung. Kapé prostuti solildung érém bulum nolum léngkannam légang so siro, Raju Doley nursery channel do ngolukké sé Raju Doley bí nolum ajuk léngkanyé. Sé katok sé gate ém moldung aru eta katok gate dok uporot kenedhoronor ki ki bostu logowa hobo sé atar kini sém sé hoise lekete lok ngolukké lelong sé hoise okai nangolé aru doli mariyé sé bindé ei oktungé moiyé sémpin mane ngolukké poromporagoto bostung kídídém so hojai dan sé supak okai lamtung purno gotit supak sé gate ém solai ladung, gate ém dosai ebong aru ei gateor uporot okkon katok, gateor uporot ngolukké okai kasi jun dé doni bila polo dé aru ngolukké so agbak lané sém ngoluk ager sém gergor bor gerne ngoluk Dharmakanta Doley bí. Kisu sé ngoluk bikoye kisu ngoluk yampok din do kapé kapé agerém gerian, sirokop gerdung, aru yampok din do kapé agerém gerian, oko oko okayém latan. Mane karjosuchi latan, ei karjosuchi dé. Bíkkolok ngoluk Dharmakanta Doley kolok ajuko tatpom namdung ajuk Dharmakanta Doley. Manggasunam ngoluk okaiso Ratanpur Miri Panchayat dok 7 nong number dok, 7 nong ward dok ward member sin, émpila bíkkolok ajuko doidam lute kamna ngol kumpa lagi. Manggasunam réngam, appíng kumpa sudung. Ngolu yampokké, ngolu Kombong Polo ek, mane Ali Aye Lígang. Aru Ali Aye Lígang ngolu Rigdum Namghor suburi sé. Ngolu sé kapé ipéram maji érém supak hoido hote ngolu gate sém moldung, logote gate so ngolu nolka lubai tobong Raju bí. Télé donyi bí donyi ko kayak ngolukké piro bí hindung. Aru sé ngolukké ajon arum sé ngolukké moina, maik malik sé ngolukké Tiri Bora, sé ngolukké Dhulia, dokké sé ngoluk dolu so ajon arum appíngé. Sém buluk kadum sunam kokki. Yampo ngolu, prothom pé ngolu roro rokom ba sapai abhijan. Tar pisot ere mépang kumtom. Oro migela ngoluk ako ele tar mane ani pitgot, ani pitgot na migela ngoluk ane abu opém olo murong ukum olo yamsang, murong ukum do ngoluk abege dupe, ole ngoluk murong ukum, ole murong ukum ole ngoluk yamsa lagi, orok ngoluk 12 boja do doge tinggela 3 boja roko ngoluk ako koko nang somanam sin, সন্ধিয়া time do contact koitak, sé ngoluk, apni ngoluk side, ajon arum kídí sé, buluk kadum sunam kokki, buluk gerbur kokki, buluk gerbonam kokki ngolu supak geradung, supak ngoluk ajang gate sém lasa lagi, dokka ngolukké ane abu, bíro bírmang silsang pé apun so gupa geyebo, nolum pé suka be yepé, édé bona ngoluk akom. Gate ém josa bom yebong hupak, gate purno gotit solila hupak ngolukké gate ém disa yebong, sé mongap takbong, hupak gate ém josa pom nidubong. Kangkané ngoluk gate sé. Doni dé, polo dé, sakpa ngolukké masip doni. Sé ngolukké katok, ngolukké sé hoise okai ngolukké mépang kumtom. Sé mépang kumtom dém kapé oko jagar kap kumpénam maji ngolukké édém sin prostuti kangkanpé solaila méjak siné annabu opé kídí dém kapé kumtom pénam maji sé prostuti ngolukké solaila dung, sé katok appíngém léngkandung. Sé ngolukké bélé gainé field ko dung, kakote gainé field ko dung, kekoné ané dé, kekotia ané dé, sé katok appíngé ngolukké mirong kumé. Aru ngoluk bané kébang, agom kébang, lugurki ngoluk agerém, aru eta ager ko gerdung, eta ager do hoise ngolukké am pitgot dé dungei bong, kintu am pitgot ko do, am pitgot ko jega do ngolukké tongi ak dupa dagam na sé tongi ko ngolukké modung, sé katok tongi dém supak, ta dém selabam kamma da, ngolu selabam supak kabye, kintu supak tongi dém nolum léngkandung sé tongi dé, hémpé tongi ém motak. So, am dém pitgot gela. So ngolu am dém pitgot ye, sé am pitgot ko além gíngabla métakbong, ajok gípénam dura além gíngabla métakbong. Sé am pitgela ngolu so am dém rakitela so ngolu tongi so gíla langkula, dura dora sula, Pettapé ying ménam jega, so ngolu appíngé jirai parai sugel pettapé yingko rakib lagi, rakib lagi. Édémpin mane prostuti ngolukké sé okai solil dung. Édé sé baru okai sém lukite kano, sé oko légangé sém bonaitan ajuk lukite ka. Inche je no je suli ako je gésatang né. Suli gésanam dé édokkon bostu dé ngolu tu kinpuma na ajuk lubi mílo ngo aipé moye. Sémpé ngolukké Bane Kebalokké ngoluk Ali Aye Lígang kapé ipénam mési. Édé ngolu agot do kinmangai. Bane Kebalokké ngolu lubila. Ngolu amém piyé sido. So amém piyé, ngolu aliyém le, ngolu okai, take tala bapungém le, terak do. Sob ngolu kabil gésatang sé ngolu bisoy. So hol tamane ngolukké tapuk lagi jate baram dopak amba. Silo ngolu apong ako lebiyé, porok apong kupor yé, Donyi Polo kumpong yé, jate je ngolukké tapuk dari yé, Donyi Polo rune pune bulu borok gama pala imang. Karena so ngolu jetia biyé, tapung kiri dé so dol durak do. Bole ambalam tamane, jate bí sabo sudopa. Édé ngolum Bane Kebang kangkano doying kíbila. Bulu lukamui nam ngolu supak amno pidan gela sok kainam légang sé ngolu gésar. Siro airupé agom kinmanam agom ko ngolu tatpato, ngolu okai ménggésunam Dharmakanto Doley kolo, bík kolopé asin agom séglík gelam. Siro ngoluk okai yampok Ali Aye Lígang rok prostuti okai ager kírídém nolum sémolok léngkan gelam ngo, sogolok médubong. Sa, régama.